Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Borgu teki a tan bun fu sma di mankeri wan sani na ede, skin noso yeye sei a den ati. Fu dati ede meki a tapu a 7 fu februari di doro baka, presidenti Chandrikapersad Santokhi poti wan grupu sma fu wroko luku yepi granlanti fu seti tori gi den sma disi. A grupu sma disi na wan presidentieel commissie di sa mu luku ala lin nanga ala sani di abi fu du nanga meki a libi fu den sma disi kon moro bun. A komisi disi sa sidon 12 mun èn den mu luku tu fa fu seti lin kon di abi ala fu du nanga papira ondro san Sranan poti anu skrifi a VN-verdrag di abi fu du nanga a reti fu sma nanga wan beperking, sma di mankeri wan sani na ede, skin noso yeye fasi. Luitenant-kolonel Werner Kiwasen sa de a teki presi bevel fu wi legre. Disi fu di kolonel Henri van Axeldongen teki den verlofdei di a abi èn bakadati a sa go nanga pensioen. Bigin fu 1 april dan luitenant-kolonel Kiwasen sa teki presi leki bevel fu wi legre. Granlanti bigin furu a post disi di kon leigi. Èn so a kon taki bigin fu 1 fu april di e kon de, dan luitenant-kolonel Kiwasen na a teki presi bevel fu wi NL. Presidenti Chandrikapersad Santokhi ben de fsiti nanga grani fu APA Suriname. APA Suriname un ben sabi moro bun leki Apache èn den abi bigi bisnis dya na ini Sranan. A tapu 13 fu maart di psa de, dan a account manager fu a presi disi tyari masra Santokhi lontu luku fa sani de, bika den ben abi wan opo a dyen fu den kantoro di den gi wan nyun fesi nanga wan nyun skin. APA Suriname na wan umapikin fu a mma di de na Amerkan, Apache Houston. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.